Karbi Anglong angkang ahoi adoi alam ke non anta jut un-e pleng un-e asonsi thekpon longlang. Mate akaprek state atum Karbi Anglong alongle aphan nangkepet ingtontepinlang asonsi thekpon long. Sonsi non hetjong Nagaland state asor Karbi Anglong alongle ahoi adoi nangkepet penang an dotanglo, mate nangpetpik anlo. Lasi laso alam aputhak Karbi Anglong Autonomous Council kechari CEM akhai Doctor Tuliram Ronghang lapente Team Karbi Anglong atum kelang charidunsi akeme athe longle ahoi Nagaland asor nangkepetpik anlo mate Nagaland asor longle nangcheraipik anlo pusi hadak ahoi adoi along kedovek arat atum ningjepon. Lapen hadak arat atum kachiningri ateng ke bangso alongle jongsi kenangsot mate khei longri aphan mate ahoi adoi kenangsot le putangte nangchihumri si akeme pusi hadak arat atum chiningripon pado. Labangso aputhak nanghumriji nanghumrire mate nangchelangji nangchelangle ke aporsi theklongpo pusi ningjeponthu. Diphu pen birta pangdapon Papuram Singnar, News 24 Karbi Anglong.